Сывлӑх сунатӑп пурне те. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Игорь Поручиков. Ҫитес ҫулсенче Атӑл шинӗ самаях ҫӗнелме пултарӗ. Кунти инфратытӑма улӑштарма йышӑннӑ. Тинех кӑвак ҫулӑм ҫитӗ. Ҫӗнӗ ҫурт-йӗр ҫӗкленӗ. Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Атӑл леш енче ӗҫлӗ лару ирттерчӗ. Социаллӑ объектсемпе паллашрӗ. Тӗллевӗ пӗрре – йӑлӑм тӑрӑхне аталантарасси, ӑна ҫӗнӗ вӑй-хӑват парасси. Атӑл тепӗр енчи Сосновкӑри насос станцийӗ яла шыв илесрен упрать. Ҫӗрте ытлашши нӳрӗке тата ҫурхи шывсене Атӑла хӑвалать вӑл. Шупашкар шыв управне 68 метра хӑпартсан насос станцийӗн хӑвачӗ ҫителӗксӗр пулӗ. Хальлӗхе хӑй тивӗҫне пурнӑҫлать вӑл. 80-мӗш ҫулта хута янӑскер пӗри те чарӑнса ларни пулман. Ҫапах оборудование ҫӗнетме вӑхӑт. Автомат мелӗпе ӗҫлекеннине лартма ӗмӗтленеҫҫӗ. Хула бюджечӗшӗн ку ытла тӑкаклӑ. ГЭСа хӑпартма йышӑнсан федераци хыснинчен укҫа килмелле. Станци валли те пуласса шанаҫҫӗ. Михаил Игнатьев шучӗпе кашни сантиметр шыв тавралӑха мӗнле сиен кӳнине пӗлмелле. Ҫавна май сасартӑк сиксе тухакан йывӑрлӑхсене хирӗҫ тӑма хатӗр пулмалла. Поселокра ҫавӑн пекех ытти социаллӑ ҫуртсем те чылай. Шупашкарти Осипов ячӗллӗ пӗрремӗш хула больницин филиалӗ 3 пине яхӑн ҫынна йышӑнать. Кунта поликлиника, васкавлӑ пулӑшу уйрӑмӗ тата стационар пур. Михаил Игнатьев шучӗпе, поселока аталантармалла, ӑна ҫӗнӗ вӑй-хӑват памалла. Кам кунта пурӑнать, пӗрремӗш ҫул анчах мар, пурӑнаҫҫӗ начар тумсенче. Пирӗн Раҫҫей Федераци Президенчӗ Владимир Владимирович Путин каланӑ ҫав ҫынсене ҫӗнӗ хваттерсене куҫармалла тесе. Хула администрацийӗ паянхи куна домсене проектировать тӑвать. Пӗлтӗр эпир куҫарнӑ, малашне те ҫак ӗҫе малалла тӑсса пыратпӑр. Республика Пуҫлӑхӗ больницӑпа юнашар вырнаҫнӑ шкул ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗ. Вӗрентӳ учрежденийӗ кунта 2001 ҫулта ҫеҫ уҫӑлнӑ. Халӗ икҫӗре яхӑн ача вӗренет. Ҫӗрӗшне вара тӑватӑ ялтан тӑватӑ шкул автобусӗ илсе ҫӳрет. Инновациллӗ вӗрентӳ программисене пурнӑҫа кӗртнӗшӗн Сосновка шкулӗ кӑҫал ятарлӑ грант илнӗ. Малалли пуласлӑх илетпӗр пулсассӑн, Заволжье территорийӗ, Йӑлӑм территорийӗн шанчӑкӗ питӗ пысӑк. Мӗншӗн тесен тӑватпӑр кунта газ, ҫынсене ҫуртсем строить тума условисем лайӑхрах туса паратпӑр. Туризм енчен илес пулсассӑн ҫак территорине пирӗн малалла аталантармалла. Предпринимательство енчен илетпӗр пулсассӑн ҫак территорине малалла аталантарса, ӗҫ вырӑнсем туса пирӗн ҫемьесенче ача-пӑча ытларах пуласса эпир шанса тӑратпӑр. Республикӑри мӗнпур яла 10 ҫул каялла газ ҫитнӗ. Атӑл леш айккинче вара паян та кӑвак ҫулӑм ҫук. Ҫитес вӑхӑтра ҫак ҫитменлӗхе те пӗтерӗҫ. Ҫитес ҫултан патшалӑхӑн мӗнпур социаллӑ пулӑшу тӳлевӗсем 5 процентран ӳсмелле. Ҫав шутра амӑш капиталӗ те ытларах пулӗ. Саккун тӑрӑх социаллӑ пулӑшу виҫине федераци бюджетӗнчен тепӗр 3 ҫул маларах пӑхса хунӑ. Унпа килӗшӳллӗн пур социаллӑ тӳлеве 2014 ҫулхи январӗн пӗрремӗшӗнчен 5% хӑпартмалла. Ҫавӑн пекех ашшӗ-амӑшӗн ҫемье капиталӗ те 409 пинрен 429 пин тенке ҫитӗ. Раҫҫейӗн ӗҫлев министрӗ Максим Топилин палӑртнӑ тӑрӑх, ҫак программӑсене пурнӑҫламашкӑн укҫа-тенкӗ бюджетра ҫителӗклӗ пӑхса хӑвараҫҫӗ. Аса илтеретӗп, ашшӗ-амӑшӗн ҫемье капиталӗ программа 2007 ҫулхи январӗн пӗрремӗшӗнчен ӗҫлеме тытӑннӑ. Икӗ тата ытларах ача ҫуратсан е ачана усрава илсен программӑн пӗрремӗш тӳлевӗсем ун чухне 250 пин тенкӗ ҫеҫ пулнӑ. Унтанпа кашни ҫул унӑн виҫи ӳссе пынӑ. Аса илтеретпӗр, асӑннӑ программа 2016 ҫулхи декабрь 31-мӗшӗччен кӑна ӗҫлет. Тепӗр кӑмӑллӑ хыпар малашне дачӑра пурӑнакансем кунтах регистрациленме пултарӗҫ. Закона Патшалӑх Думинче йышӑннӑ. Ҫак ӗҫлӗ документа йӗркелекенсен шухӑшӗпе ҫӗнӗ закон ҫынсене самай пулӑшу кӳме тивӗҫ. Мӗншӗн тесен тӗрӗссипе дачӑсенче хӑш-пӗр ҫынсен тахҫантанпах тӗрлӗ сӑлтава пула тӗпленсе пурӑнма тивет. Пӗрин хваттер туянма май килмен, тепри ҫӗнӗ ҫурт-йӗр хӑпартайман. Ҫапах та дача валли уйӑрнӑ лаптӑксенче пурӑнмалли тивӗҫлӗ вырӑн пулнӑ. Малашне вара Раҫҫейре пурӑнакансем сад е дача лаптӑкӗсенче вырнаҫнӑ харпӑрлӑхри ҫурт-йӗрте прописка илме пултараҫҫӗ. Апла пулин те ӑна валли кунта пурӑнмашкӑн условисем ҫителӗклӗ пулмалла тесе ҫирӗплетни те пур законра. Ку вӑл коммуналлӑ, транспорт тата инфраструктурӑн ытти ыйтӑвӗсене пырса тивет. Чӑваш Республикин тӗп хулине ҫутҫанталӑк газӗпе ӗҫлекен 18 ҫӗнӗ автобус килсе ҫитнӗ. Тӗпрен илсен вӗсем Шупашкарпа унӑн ҫывӑхӗнчи районсенче пурӑнакансене турттарӗҫ. Чулхула облаҫӗнче кӑларакан ПАЗ йышши автобуса ҫӗнӗ технологисемпе усӑ курса тунӑ. Вӑл метан газпа ӗҫлекенскер, унӑн двигателӗ те ют ҫӗршывра кӑларнӑскер. Ҫӗнӗ йышши автобуссене Раҫҫей правительстви тунӑ йышӑнӑва пула туянмашкӑн май килнӗ. Пассажирсене турттаракан газпа ӗҫлекен ҫак автотранспорт хакӗн самай пысӑк пайне федераци бюджетӗнчен саплаштараҫҫӗ. Республика хыснинчен вара ҫак ҫӗнӗ автобуса туянмашкӑн унӑн хакӗн 20 процентӗнчен кая мар уйӑрмалла. Аса илтеретпӗр, Раҫҫей правительствин йышӑнӑвӗпе килӗшӳллӗн ҫитес ҫулхи январьччен регионсенчи пысӑк хуласенче пассажир транспорчӗпе коммуналлӑ службӑсен машинисен 30 процентне газ ҫине куҫармалла. Экспертсем палӑртнӑ тӑрӑх, метан дизель топливинчен те, бензинран та чылай йӳнӗрех тата тасарах. Малашне пулас салтаксене шыраса ҫӳреместпӗр, тет Чӑваш Республикин ҫар ӗҫ комиссарӗ Александр Макрушин. Вӑл ҫурхи призыв тапхӑрне пӗтӗмлетрӗ, кӗркунне салтак атти тӑхӑнма хатӗрленекенсене мӗн кӗтни пирки каласа пачӗ. Октябрӗн пӗрмӗшӗнчен пуҫласа ҫӗршывра кӗрхи призыв кампанийӗ пуҫланчӗ. Вӑл ҫулталӑк вӗҫӗччен тӑсӑлать. Чӑваш Енре вӑл ӑнӑҫлӑ иртмелле, ҫуркуннехи кӑтартусене шута илес пулсан. Ун чухне 6000 ытла ҫамрӑка ҫар комиссариатне чӗнтернӗ. Чӑваш Енре ку енӗпе 26 муниципалитет тата пӗр республика комиссийӗ ҫанӑ тавӑрса ӗҫленӗ. Салтак пӑтти ҫиме икӗ пинешне ӑсатнӑ. Ҫара чӗнтернисенчен кашни виҫҫӗмӗшӗ сывлӑх хавшаклӑхне пула хӗсмете каяйман. 78 каччӑ Тӑван ҫӗршыв умӗнчи тивӗҫе пурнӑҫлама килӗшмен. Вӗсен тӗлӗшпе следстви комитечӗ тӗпчев ӗҫӗсем ирттерет. Саккуна пӑсакансен штраф тӳлеме тивет. Ҫавнашкал тӗслӗхсем тӑрӑх Шупашкарта, Патӑрьелӗнче, Канашра чылай. Айӑпа кӗнисене 50 120-шер пин тенкӗ тӳлеттермелле тунӑ. Ун хыҫҫӑн пурпӗр вӗсене хӗсмете ӑсатӗҫ. Кӗркунне 1340 ҫамрӑка ҫара яма палӑртнӑ. Анчах та ҫӗнӗ саккунсемпе килӗшӳллӗн ҫар комиссариачӗсем вӗсене урӑх шырамӗҫ. Аякри-аякри тӑвансен асанне-кукамай пулӑшӑвӗ кирлӗ мар. Унччен маларах салтака кайма килӗшменнисем вӗсен ҫуртне пурӑнма куҫатчӗҫ. Паллах, документ тӑрӑх. Малашне вӗсем хӑйсен ирӗкӗпех ҫар комиссариатне ҫитӗҫ. 27 ҫулта ҫар билетне илмелле. Ун чухне ятарлӑ йӗркере салтака кайма тивӗҫлӗ, анчах унта пулман сӑлтавсене палӑртман тесе ҫырӗҫ. Ун пеккисене вара Шалти ӗҫсен министерствин тытӑмне те, патшалӑхӑн ытти службине те илмеҫҫӗ. Карьер картлашкипе ҫӳллӗ хӑпарма ӗмӗтленекенсене ҫак ҫитменлӗх ура хума пултарать. Ҫавӑнпа патшалӑх службинче тӑрӑшакансем халех салтака кайма тапраннӑ, анчах кая юлнӑ. Саккун вӑя кӗнӗ. Салтакра пулнисене аслӑ вӗренӳ учрежденийӗсенче те хапӑлласа йышӑнӗҫ. Ӗҫе вырнаҫнӑ чухне те вӗсем конкурс тӑрӑх малта пулӗҫ. Тӗн енӗпе пӗлӳ илекенсене салтака каяс вӑхӑта тӑсасси кӑҫалхи кампанин ҫӗнӗлӗхӗ. Тепӗр уйрӑмлӑх, ют ҫӗршыв ҫыннисен Раҫҫей гражданствинисен салтака каймалла пулӗ. Регина Кубайкина, Евгений Анисимов, Республика. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин хирӗсенче пин-пин салтак хыпарсӑр ҫухалнӑ. Калӑпӑр, Смоленск тӑрӑхӗнче кӑна паян та салтаксене пытарнӑ вырӑнсене тупаҫҫӗ, ҫар хатӗрӗсем чавса кӑлараҫҫӗ. Совет салтакӗн паттӑрлӑхне ӗмӗрлӗхе хӑварма унта ҫулсерен «Астӑвӑм вахти» акци ирттереҫҫӗ. Кӑҫал унта ҫичӗ чӑваш студенчӗ те хутшӑннӑ. Август уйӑхӗнче Смоленск облаҫӗнчи Духовщински районӗнче кӑҫалхипе 15-мӗш хут астӑвӑм вахти иртрӗ. Кӑҫал унта Раҫҫейрен ҫиччӗре яхӑн ҫамрӑк хутшӑннӑ. Тӑван ҫӗршывӑн ирӗклӗхӗшӗн пынӑ юнлӑ тытӑҫу вырӑнӗсенче тӗпчемешкӗн Алтай, Кемӗр, Белорусси регионӗсенчен те килме кӑмӑл тунӑ. 1997-мӗш ҫултанпа Смоленск облаҫӗнче иртекен ҫакӑн йышши мероприятисене пирӗн республикӑри студентсем пӗрре кӑна мар хутшӑннӑ. Чӑваш патшалӑх университечӗн историпе географи факультетӗнче вӗренекен ҫичӗ студент астӑвӑм вахтине вара кӑҫал пӗрремӗш хут кайнӑ. Шел те, вӑрҫӑра вилнӗ салтаксене пур чухне те тивӗҫлӗ пытарма май килмен. Ҫавӑнпа халь вӗсене чавса кӑларса Ҫвяттуй Турӑ умӗнче кӗлӗ вуласа ҫӗнӗрен пытараҫҫӗ. Малтанах туман ӗҫсене, патшалӑх туйман ӗҫсене паянхи куна ҫав студентсем, ҫав астӑвӑм вахтин ертӳҫисем йӗркеленӗ студентсем хушшинче тӗрлӗ региона Тверь, Смоленщина, Калугӑна тухса кайнӑ Чӑваш Енчен тухса каякан ҫав ушкӑнсем питӗ паллӑ кирлӗ ӗҫ тӑваҫҫӗ. Мӗншӗн тесен вӗсем ӗҫлени, ҫав студентсем ӗҫлени салтак вилли тӗпресене вилнӗ вырӑнсене тупса тӑванӗсене, ачисене, мӑнукӗсене ҫав вырӑнне вилнӗ вырӑнне кӑтартни или паллӑ туни вӑл питӗ пысӑк хаклӑ япала. Студентсемпе вӗрентекенсем тата астӑвӑм вахтин ертӳҫисем тӑрӑшнипе кӑҫал Смоленск таврашӗнче 281 салтакӑн кӗлетке юлашкисене тупма май килнӗ. 11 салтакӑн ятне вара пӗрле пулнӑ хушамат ҫырнӑ тимӗр татӑка пула тупса палӑртнӑ. Пирӗн куҫ умӗнче каска. Хамӑрӑн салтак каски 42-мӗш ҫулхи вӑл. Кунта салтаксен япалисем, сухал хырмалли бритва, вот. Кунта брелок, ну, ҫӗҫӗ ӗнтӗ. Манӑн хамӑн асаттен ашшӗ тата мамакӑн ашшӗ тоже вӑрҫа кайнӑ пулнӑ. Паллӑ мар, анчах та вӗсем ӑҫта вилнӗ. Вот ҫавӑнпа та эп хамӑн вӗсене тупас туйӑмпа шырама карӑм. Анчах та вот телей пулмарӗ, тупимарӑм. Ҫамрӑксене патриотла воспитани парас енӗпе Смоленскри астӑвӑм вахтинче тӗрлӗ мероприяти йӗркеленӗ. Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗсем каланӑ тӑрӑх ҫак шырав ӗҫӗнче пысӑк опыт пухса килнӗ. Тата, паллах, ҫӗршывӑн мӑнаҫлӑ историйӗпе тепӗр хут паллашса ӑша хыврӑмӑр терӗҫ ҫамрӑксем. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Шоклев. Чӑваш наци музейӗнче кӗрхи тӗрленчӗксем ятпа кун ҫути курнӑ кӗнекене пахаларӗҫ. Авторӗ паллӑ композитор, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ учителӗ Земфира Яковлева. Земфира Кузьминична Яковлева нумай пулмасть кӑна юрӑсен пуххин черетлӗ кӑларӑмне пичете кӑларнӑччӗ. Чӗресем пулсан вӗри кӗнекене ытларах тӗрлӗ тӑрӑхра пурӑнакан чӑваш халӑхӗн юррисем кӗнӗ. Унсӑр пуҫне чӑваш поэчӗсен сӑввисем ҫине вӑл кӗвӗ хурса юрӑсем хайланӑ. Земфира Яковлевӑн черетлӗ кӗнекин презентацийӗ питӗ хӑйне евӗрлӗ иртрӗ. Куракансем кӗрхи тӗрленчӗксем кӗнекене тытса вулама кӑна мар, ҫав самантрах унти юррисене итлеме те пултарчӗҫ. Кӗрхи тӗрленчӗксем кӗнекене Земфира Кузьминична хӑйӗн ҫуралнӑ кунне ятарласа хатӗрленӗ. Унта 54 юрӑ кӗнӗ. Пурне те хӑй кӗвӗленӗ. Сӑввисене вара Чӑваш Республикин паллӑ калем ӑстисем Марина Карягина, Римма Титова, Зоя Сывлӑмпи, Евгений Турхан тата ыттисем шӑрҫаланӑ. Телейлисен шутӗнче Петӗр Яккусен те. Тин пиҫсе тухнӑ юрӑсен пуххин кӗнекине ун сакӑр сӑвви кӗнӗ. Юрӑ сӑмахӗ вӑл хӑйне евӗрлӗ япала. Чӑн-чӑн, калӑпӑр, философиллӗ, лирикӑллӑ поэзи вӑл урӑхларах япала. Анчах та итлесе лартӑм та хам сӑвӑсем хама та килӗшсе карӗҫ. Мӗншӗн тесессӗн хӑнӑхман эпӗ ман сӑвӑсене юрланине. Пурнӑҫ вӑл хӑех кӑтартать. Эп лайӑх, эп япӑх тенипе, е ҫыраканӗ лайӑх япӑх тенипе мар. Пурӑнаҫҫӗ пулсан ҫав юрӑсем вӗсем вара пурӑнма юрӑхлӑ, пурӑнмаҫҫӗ пулсан пурӑнма юрӑхсӑр. Питӗ пысӑк тав тӑвас килет, саламлас килет ҫуралнӑ кунӗ ячӗпе. Тӗлӗнтереҫҫӗ, савӑнтараҫҫӗ ҫавӑн пек чӑвашсем ҫӗр ҫинче. Сӑвӑсене кӗвве хывнӑшӑн кашни сӑвӑҫ чунтан хӗпӗртерӗ. Аслӑ шкулсенче вӗрекенсем шантаракан ҫӗнӗ юрӑсем вӗсен кӑмӑлӗсене кайрӗҫ. Сивӗ тӗми пулнӑ чух ҫилте ҫил мар пек, хӗл хӗл мар пек, хур ҫуркунне пулнӑ чух. Земфира Яковлева мӗн пӗчӗкрен чӑваш халӑх сӑмахлӑхӗпе йӑли-йӗркисене кӑмӑлланӑскер пурнӑҫ тӑршшӗпе хамӑр енчи пултарулӑха аталантарать. Хӑй мӗн пӗлнине вара ҫамрӑксене те ӑнлантарса парать. Кӗнеке ҫине кӗнеке кӑларса ватӑсемпе ҫамрӑксене илемлӗ юрӑсене вӗрентсе вӑл чӑвашсен пурнӑҫне пуянлатать. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Александр Петров. Ҫӗнӗ Шупашкарта теннис енӗпе кадетсен ӑмӑртӑвӗ иртрӗ. Пуҫламӑш тапхӑр пулин те Раҫҫей шайӗнчи тупӑшӑва тӗрлӗ регионта килнӗ ачасем тӗплӗн хатӗрленнӗ. Ӑмӑртӑва йӗркелекенсем тата ӑна йышӑнакансем ҫак тӗлпулӑва тахҫантанпах кӗтнӗ. Спортсменсем Ҫӗнӗ Шупашкарти виҫҫӗмӗш спорт шкулӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Пурӗ 24 ӑмӑртакан. Черетпе корт ҫине тухаҫҫӗ. Чулхула, Мускав, Ярославль хулисенчен, Краснодар крайӗнчен килнӗ ушкӑнсене спорт ҫыхӑнтарать. Ҫичӗ спортсмен пирӗн республика ятне хӳтӗлет. Чи хӗрӳ тупӑшу шӑматкун иртмелле. Унта ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртӗҫ. Пирӗн кӑларӑм ҫакӑнпа вӗҫленчӗ. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.